Ces ua li no na, ces hnub no yog peb, hnub no yog ib lub xyoo tshab los ntawm peb haiv Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj. Qhov no yog ib qho kws tshwj xeeb kawg nkaus li. Peb cov Hmoob kws nyob teb chaws Amelikas, peb xav li tau lug nrug mej, lug pum mej hab lug saib mej rau zag nuav. Qhov no yog ib qho kws zoo sab kawg nkaus, lug saib mej zag nuav. Ua ntej no ces kuv thov ua tsaug kuv hab tag nrho peb 10 leej kws lug teb chaws Amelikas lug. Kuv thov ua tsaug rau Tub hab nws nyab ob tug na, los yog kuv tus ntxhais hab tus vauv na. Qhov no yog ib qho kws ob tug tau ua ib rooj mov zoo sab txais tos, los yog ob tug tau muaj ib tug tsaj, xws li kws yog ib tug nyuj los coj lug ua ib qho kev zoo sab pub rau peb txais tos peb cov kws lug teb chaws Amelikas lug. Qhov no peb zoo sab ua tug tsaug na me tub na mog. Me nyab mus twg lawm? Qhov no yog hais rau mej ob tug me nyuam tas peb zoo sab mej tsaug, mej tseem poob nyaj poob txaj, los yog mej tseem siv dlaag siv zug, poob dlej poob num, qee mej lub sij hawm poob num nqes, lug ua ib rooj mov, yuav ib tug tsaj lug ua ib rooj mov pub rau peb hab hlob hab peb cov me nyuam, cov nam cov txiv kws lug teb chaws Amelikas lug saib mej zag nuav. Qhov no yog ib qho kws peb nqa tau ib lu lug ua tsaug lug rau mej ob tug me nyuam xwb. Mej ob tug me nyuam xav cas li mog, ua mej tsaug na. Vam hab caj sab tas tom ntej no, nim no peb cov txiv cov tub, cov kwv cov tij yuav rov qaab sib ntsib dlua nyob tom ntej no hab ua mej ob tug me nyuam tsaug mog. Tsuas yog ua tsaug qhuav xwb tsis muaj ib yam dab tsi pub rau mej ob tug me nyuam, mej txhob tu sab mog. Kuv sawv cev ntawm peb 10 leej ces ua mej tsaug li no xwb mog, ua mej tsaug na. Dhau no moo no ces kuv hais li no, kuv thov ua tsaug rau mej cov ua nam ua txiv, cov ua puj ua yawm, cov coj noj coj ua, cov ua nom ua tswv kws nyob rau ntawm lub zej lub zog nuav tseem qee mej lub sij hawm tuaj koom tub hab ntxhais hab vauv ob tug rooj mov los yog rooj mov kws pub rau peb cov kws lug tim Amelikas tej lug. Qhov no mej tsuas qee mej lub caij lub nyoog, mej tej dlej num, mej tej num mej tso tom tsev tseg mej tuaj koom peb rau zag nuav, yog li ntawd ib qho kws zoo sab kawg nkaus li tau ntsib mej hab peb ua mej suav qhov tsaug na mog, ua tsaug nkaus xwb, peb txhob xav li cas ua mej tsaug na mog. Dhau no moo no ces kuv ib nyuag has tas peb zoo sab kawg nkaus li, peb tsoom kwv tsoom tij, peb xav tsis txug has tas peb yuav tau sib ntsib yuav pum mej cov ua peb kwv peb tij yog nam yog txiv yuav coob npaum li zag nuav. Zag nuav yog ib zag kws thawj thawj zag kws kuv pum, kuv lug rau lub teb chaws nuav kuv pum has tas pum mej cov ua nam ua txiv lawm tag tag. Txawm tas peb sib ncaim tau ntau lub xyoo los peb tsis paub dlaab tsi na, nyob nyob ces peb ca le laus li no peb tau paub tas peb muaj kwv muaj tij nyob rau teb chaws Nyab Laj xwb, peb tsis paub tas peb yuav muaj kwv muaj tij nyob qhov twg li no na. Ces hnub no peb xav li paub tas peb muaj ib co kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj yog peb tsev tuab neeg lawm tag tag. Peb xav li yuav nrhav lub caij lub nyoog mus nrhav kom tau peb tsoom kwv tsoom tij, cov neej cov tsaav nyob teb chaws Nyab Laj. Hnub no peb xav li lug nrhav tau mej suav qhov dlawg yog peb cov kwv cov tij, yog peb nam peb txiv, yog lug ib lub teb chaws lug lawm tag tag. Qhov no yog qhov kws zoo sab tshaj plawg kws li no hnub no tsis pum tsis muaj ib yaam kws yuav lug pauv tau ntawm txuj kev zoo sab rau hnub no na. Has rau mej tsoom kwv tsoom tij, mej cov ua kwv ua tij, tas peb zoo sab kawg nkaus rau hnub no mej tuaj txais tog peb yaam muaj pluag tas hab kiaj rau peb cov lug teb chaws Amelikas lug, zoo sab kawg nkaus rau mej suav qhov dlawg na mog. Thaum xaus no, no ces nim no kuv has peb lu lug has tas txiv ntxawm hab tag nrho peb tsoom kwv tij, lub xyoo laug taag lawm, lub xyoo tshab 2020 yuav tawm tuaj rau xyoo no. Lub xyoo laug dlhau lawm, ces mus dlej kaum dlej tshoob moog na, kev phem kev tsis zoo tso kaum dlej tshoob moog, tso kaum suav tawg los kaum suav tawg kub moog lawm, ntsej tsis nov, muag tsis pum. Lub xyoo tshab 2020 tawm lug txug hnub no, kuas peb tsoom Moob suav qhov dlawg, peb tsoom kwv tsoom tij nyob rau lub teb chaws nuav los yog lwm lub chaw, peb suav qhov dlawg kuas tau txais txuj kev noj qab nyob zoo, kuas dlej tshab los kuas tau noj, kuas dlej tshab los kuas tau haus, mov tshab los kuas peb suav dlawg tau noj, nyiaj txag tshab kuas peb suav dlawg tau siv, kuas peb nyob suav qhov dlawg nyob kuas luag ntxib luag ntxhi. Peb rov qab sib ntsib rua lwm xyoo 2021, 22 tom ntej no, suav dlawg noj qab nyob zoo na, ua mej suav qhov dlawg tsaug.